ia, ia e manumalo. E iu ko Paulo i faapea ua tatou manumalo aʻiaʻi i mea uma, ona o lea na alofa mai ia te i tatou. O le manumalo e le o se mea maua fua e aunoa ma se tauiliga e fai. Ae masani ona tatou taua foi le tusi lea i le tala foi lea faapea, Sa i ai Ieova iā Iosepa. Amene. A. Fai mai lea so se mea e tago i ona lima e manuia, so se mea na tupu ia. Aisea e manuia ai lima? Leaga la e manuia le mafaufau. O la e mata'u lona mafaufau i le Atua na ou taua i le vaiaso na tea nei, e i ai se mea ua tuu e le Atua i totonu o oe. Le mea na e ta'u o le mata'u. O le mea na e tuu i totonu o oe e mafai lava ona e iloa ai le taimi ua e sese ai, ua e agasala. Ae pau lava le mea na tapeea le mea na, o lou le popole lava i ai ae nofo ma fai le agasala. Amene. A. Te faia loa le agasala, e le lagona loa le mea e ta'u o le mata'u i le Atua. Ua e ola lava ua fiafia lava pei a se mea lelei i le olaga o le tagata. Te iloa, e mafai lava ona faapea aso uma lava e ole ai a oe i le faasoasoga. Amene. A. I aso uma lava, o fea te i ai, e ole lava oe i le faasoasoga. Aua foi o la e faatauanau, o le mea lea e tau o le ole. E faatauanau le isi tagata ina ia gau mai lona loto iā oe. Ae ese mai ai le mea lea na tatou faalogo ai fai mai o le fafine o le toalua o le tagata e igoa ia Potifara. Amene. A. Na tuu i ai e le Atua ia, ia tagata nei o Iosepa i i. Sa tuu i ai le vaaiga o ana mea uma. A so se taimi alu ese ai le tamaloa ma le fale, e ole ai lava le fafine le auauna lea a le Atua. Te le iloa po o le a lona matua. Pau lava le mea ou te iloa o le tagata ua i ai le Atua i lona olaga. Ae ese le manaia fai mai ua fiu lava. O tatou pe ole nei ole taeao la e musu ae ole lona tolu ua pau. Fai mai le Tusi Paia ia outou mataala, faautauta ma mataala, o le upu lena a Peteru, ona o lea o lo o fai outou mo ona fili o le tiapolo lea, o lo o fealuai o ia pei o se leona tagi. E saili se tasi, o tatou uma e ole a Satani i aso uma. Ae vaai le mau o le loto o le tagata, fai mai faafefea ona ou faia lenei mea, e le gata na leaga ai le vao a'u ma lo'u matai faasino ia Potifara, a o le vao a'u ma lo'u matua. Aleluia! Praise God! Le tagata e alofa i le Atua, le tagata na e manumalo i lona olaga, fai mai ai Tusi Paia o le manumalo e maua e ia mea uma. O folafolaga na mo lou olaga ma tatou uma a. E le afaina pe a e manumalo i lakapi, ae malo tou au, pese tou au, paki tou au ae aua te paki ai fua oe. Ae e gata ai lava i le lalolagi mea na, a o le manumalo lea e faamalosi ai le Afioga a le Atua ia tatou, o le manumalo e te saofai ai i le itu taumatau o le Atua. O lo o nofo ai i ina le Alii o Iesu, o lo o fautua mo tatou i aso uma o lo tatou ola. Faafetai ia Iosepa ua fai ma faataitaiga i o tatou olaga i lenei taeao, a o lui oe se vaivaiga. Fai leai. Leai. Ia matua musu i ai lou loto, ia inoino i ai lou loto, ia iloa o oe o le tagata ua mautū lou loto, ua e, ua iloa le alofa o le Atua iā oe. Fai le mea na aumai ai e Iosepa, aumai lava i le taimi na togi ai ona uso i le lua vaa e luga faatau Mitiana, seia oo mai lava i totonu o Aikupito. A o fuafuaga a le Atua. Te iloa e le faia ni fuafuaga a le Atua i se tagata vaivai lona olaga. Amene. A. Na o le tagata ua faamalosia e le Atua, tau faatoese atu ona uso, ona uso fai mai, Aua, aua, e le o outou, o le Atua. O le Atua na mafua ai ona oo ia ia mea uma i lona olaga. Ia avea i tatou ma tagata manumalo i aso uma. E le lauga a le isi faifeau, o lauga ai faapea, tagata moni ala i fale. Tagata moni la i fale. Fai mai lea o le faifeau, leaga e sau i Ua e ola mai ma e fiafia mai, ae alu atu foi i o i le fale, ua e toe foi lava i lou tagata tuai. Amen. Aleluia. Te iloa, e te lagona ai le alofa o le Atua, pe a e faalogo totoa i le feau o le Atua, ma faagoto ifo le upu a le Atua i lou loto. E te lagona ai i le finagalo o le Atua. E le finagalo le Atua ia fano so tatou, a ia maua e tatou le ola e faamau. Fai mai le upu lele, Ia e manumalo. Ia avea oe ma tagata manumalo. Manumalo i aso uma lava. Aso uma. Te iloa i lou talitonuga tagata faaolaina, e le toe faiaina. Ou te le i ola foi malosi mai ia mou atoatoa, ae ua oo i lou loto lou mafaufau i le mea igoa o le tagata kerisiano, o le tagata e le toe faiaina lava i se i se mea e tasi. Tagata ua ola ma le mautinoa, a i ai puapuaga e olioli, a i ai mea tutupu e olioli lava. Pe sau ai kolona la e olioli a. Aleluia! Praise God! Ua e manumalo. Ua tatou manumalo. Gaua'i i le Atua. Tasi na mea ma e, e tupu ai luga lou ola manumalo. Fai mai ia e tetee i tiapolo, ona sola ai lea, a e tetee i tiapolo, Gaua'i loa faasaga i le Atua. Gaua'i i le Atua, mafuta i le Atua, atiae le lua mafutaga ma le Atua i aso uma. Te iloa e le, e le misi le mafutaga a tagata lea i le Atua i aso uma. E mafuta ma lona Atua i aso uma. E oso ae a le fafine, ua uma le mafuta ma le Atua. Ua faafouina lona malosi e pei o le aeto, pei ona tautala i ai le tusi o Isaia. Fai mai oe faatalitali ia Ieova, e malosi latou e pei o aeto, e faafouina le malosi. E latou te tamomoe e le vaivai, savavali ae le tigaina, tagata manumalo i le Atua. Tagata e ola mulimuli, le tagata e vaai pea ona mata, e taulai lona loto i le Atua, ma ona mata, aua e te vaai fua i le isi tagata. Amene. Ia paleni lou olaga ma le upu a le Atua. Ia e ola ai i mea lea e fai mai ai le Atua, ina ia viia le Atua, ae avea ma manumalo lou tagata. Ola e pei o Iosefa. Ola e pei o le tagata lea na e faalogo i ai. Afai na mafai na ola ai Iosefa, e mafai foi ona e ola ai. Amene. Amen. Afai e mafai na ola ai Iosefa, e mafai foi ona tatou ola ai. Sa i ai Ieova iā Iosefa, e malie ia o le olaga tele o isi tagata faapea, Malo ko Satani. Ua iloa ua malo Satani na ou paku i lalo le pakua. Amene. A. Mea lea e faamalosi ai pea e pei o le feau nei taeao. A faaosoosoina lou olaga ia e manatua Iosefa. A toetoe a foi a e pau atu i ai ia e manatua le mea lenei, si tamai taimi a e faaosoosoina ai oe, a e ioe loa i ai, si tamai taimi ia na e faaleaga ai oe e le tiapolo. Amene. A, ae te matuai e lailai a, e te matuai e leaga lava. A si tamai taimi lava e ala faaosoosoina le tagata, ona ua mai le ia o ia ma tosina I ona lava tuuinanau. A na faapea la e oso mai le fafine lea a la e i ai le tuuinanau ia Iosefa, e oti lava. Ae leai se tuuinanau na i ai, fai mai, sa i ai Ieova ia Iosefa. Tagata la e i ai le Atua i lona olaga. O le Atua e le seiloga o le tagata mamalu maualuga po o a ituaiga tagata maumea faatoa afio lea i ai o le Atua. Na afio mai le Alo o le Atua ina ia le fano se faatuatua ia te ia, a ia maua i tatou uma le ola e faavavau.